digdi po sa Pinangenotan ni Congressman Jil Bongalon an inaugurasyon kan pinakaprimerong solar-powered water supply system kan Ako Bicol Party List sa Barangay San Antonio, Sitio Santikon, Malilipot, Albay, kasubagong aga. Sigon sa kongresista, obheto kan proyekto na matawan nin malinig na supply nin tubig an mga puwerang lugar sa Bicol, siring na ngani kan Barangay San Antonio, Santikon. Ang priority malagan kini, so mga unserved, ibig sabihin, dai talagang supply nin tubig, and underserved. So, igwa man ki mga source of water, but not sufficient, and then at the same time, hindi naman potable. So, that's why, kung mahiling mo, ang mga proyektong mga water system, haraya, iraon po sa upland, sa island barangays. So, ngunyan, in the whole First District of Albay, we have 20 water system sites na kung sain nagtatao po nin kasimbagan sa pangangaipuhan po kan mga residentes manongod sa tubig. An residenteng si Mary Ann, labi an pasasalamat na saro sinda sa bagong benepisyaryo kan nasabing proyekto. Salamat sa Ako Bicol ta tinawanan kaming tubig na dawa o magrabeng init, dai man naghuhubas talaga ang tubig kaiyan. Istorya ni Punong Barangay Rainier Barbante, haloy niya nang pangiturugan na magkaigwa nin siring na proyekto an saindang lugar. Antes kaya ang konstruksyon, solamenteng mga bubon an pigkakuaan ninda nin tubig. Dakulaon ang sakuya nga pasasalamat, lalo na sa Ako Bicol Party List, dahil sinda po talaga ang nagtao kang pagkakataon asin proyektong ini tanganing madara digdi sa samuyang barangay bilang kasimbagan naman duman sa mga pangangaipo, lalo na sa pangangaipo sa malinig na tubig, na haloy na nganing pighahalat mi na madara digdi samuya, tanganing masimbagan itong haloy nang pigdadanas man na problema kan samong mga konstituyentes, lalo na pag panahon kang tig-initan na tighubasan talaga. Dai kami ki sustenableng source ki tubig. Sa ngunyan, dakula na ining katabangan para sa mga. Laom naman kan partido na ingatan kan saindang mga benepisyaryo ining proyekto ngani mapakinabangan sa halawig na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.